Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita akan meneruskan satu topik yang terakhir untuk bab 5, itu energi. Jadi diharap pelajar dapat terus mendengar sesi video pada kali ini dan mendengar intipati-intipati yang akan saya sampaikan dalam video berkenaan dengan tajuk energi. Energi atau dalam bahasa Melayunya adalah tenaga. So energy is for the definition of energy is the capacity or ability to do work. So in order to do work, we need an energy. So maksudnya kalau awak nak melakukan sesuatu kerja, okay, jadi awak memerlukan tenaga. So maksudnya melakukan kerja dan tenaga adalah saling berkaitan. So therefore, oleh sebab itu, unit untuk energi adalah sama dengan work, iaitu joule. Unit untuk energi adalah joule. Jadi terdapat beberapa bentuk tenaga yang yang ada dalam sekitaran kita. Ini adalah termasuk dari segi mechanical energy, heat or thermal energy, electrical energy, chemical energy, nuclear energy, light energy, sound energy, and others. So many of energy in the sekitaran kita. So di dalam dalam bidang kita di IKM Subang Perak Utara, jadi dia melibatkan electrical energy. Jadi dalam topik ni kebanyakannya melibatkan mechanical engineering. Jadi kita nota-nota yang dia ada ni dalam untuk bahagian kemahiran teknikal banyak melibatkan mechanical engineering. Jadi kita lebih menekankan kepada dua bentuk energi lah, iaitu potential energy and kinetic energy. So, disebabkan oleh di bahagian kemahiran teknikal mara banyak melibatkan mechanical dan sebagainya. Jadi civil engineering. Jadi kita lebih kepada menekankan kepada dua bentuk tenaga yang tadi saya sebutkan tadilah, iaitu potential energy. Okey, potential energy ini adalah tenaga keupayaan. Okey, tenaga keupayaan. So kalau kinetic energy adalah tenaga kinetik. Apa maksud kinetik? Kinetik bergerak, benda yang bergerak. So secara ringkas ataupun secara definisinya, definition of kinetic energy is defined as the energy of an object due to its motion of movement. So dia pun ada nyatakan definisi tadi berkenaan dengan movement. So tenaga yang berkaitan dengan objek yang bergerak, maka dia akan ada tenaga kinetik. So dari segi definition of potential energy pula, potential energy is the energy stored in an object due to its position, height or its states. State ni bermaksud state yang tidak bergerak. Kalau dia berada pada ketinggian ataupun dia maintain, dia duduk dia dekat situ, dia tidak bergerak, ataupun dia berada pada satu tempat yang tinggi tak bergerak juga, maka dia akan mempunyai tenaga keupayaan. Tenaga keupayaan untuk menstabilkan objek tersebut. So potential energy, formula untuk potential energy kita gunakan PE. PE bersamaan dengan mgh. Okey. Manakala kinetic energy adalah bersamaan dengan K 1/2 mv square. So dua-dua ni unit joule. J tu adalah unit joule. So formula untuk PE, mgh, dan kinetic adalah 1/2 mv square, di mana m itu adalah mass,
Okay, M, this one ni M. Okay, M ni adalah mass, G adalah gravity, dan kita menggunakan gravity nilai malar, nilai tetap, iaitu 9.81 meter per second square, dan H ni adalah height, ketinggian. So tadi kan dia ada sebut definition of potential energy adalah melibatkan ketinggian, okay, pada suatu ketinggian ataupun ada dia state dia tidak bergerak. And then untuk kinetic energy 1/2 mv square, m adalah mass dan v velocity, halaju, sebab dia melibatkan movement kan. So jadi dia akan ada halaju dekat sini. Jadi sesuatu objek ataupun sesuatu apa dipanggil sesuatu, contohnya kita lah tidak bergerak ataupun kita berada pada satu ketinggian, maka dia akan ada tenaga awalan, initial energy. Jadi initial energy ini adalah hasil gabungan di antara potential energy dan kinetic energy. So sesuatu benda ada, contoh dia ada daripada satu bangunan, dia tingkat yang tinggi, okey, satu bangunan, okey, ada orang kat sini lah. So dekat sini ada height, okey, height. Maka dekat sini dia akan ada potential energy dengan kinetic energy. Tetapi potential energy dia adalah ketinggian. Kinetic dia tak ada, kosong. Tetapi benda tu wujud, kinetic energy. Maknanya zero lah, velocity dia kosong lagi waktu tu. Okey, tu maksud dia initial energy. Okey, ni contoh calculation. Let's say example untuk how to calculate kinetic energy. The question is 150 gram bullet move in with the velocity of 200 meter per second. Find the kinetic energy of the bullet. So ingat mass diberi mass adalah 150 gram. Tapi awak kena ingat mass kita kena dalam unit kilogram. Jadi kita kena convertkan, maka mass akan jadi 0.150 bagi 1000 lah. So 0.15 kg. Okay, 0.15 kg. So diberi juga adalah V. Okay, diberi juga V bersamaan dengan 200 meter per second. Okay, so from the formula KE is equals to 1/2 mv square. So you substitute 1/2 0.15 multiply with 200 square. So bila kita calculate, okay, maka awak akan dapat 3000, sorry sekejap. Maka awak akan dapat 3000, apa unit dia? Joule. Ataupun awak boleh tulis sebagai 3 kilo joule. Okay.
Okay, sorry. So yang ni adalah calculation untuk what they call untuk KE, kinetic energy. The simple calculation lah tu masuk dia. Okay, so second is example of potential energy, how to calculate. The question is a 68 kilogram technician is standing on top of a faulty telecommunication transmitter. Calculate the technician potential energy if the tower is 70 meter high. So potential energy, yang ni straightforward. Given that the mass is 68 kilogram, so the height is 70 meter. Okay, sorry. Okay, given that M dah 68 kg, H adalah 70 meter. So calculation formula for PE is equals to mgh. So 68 kilogram multiply with 9.81. Why 9.81? Gravity, and 70 and 70 meter. So 68 multiplied by 9.81 multiplied by 70 meter, you will get 46,695.6. Okay, joule. So akan jadilah 46.7 kilojoule. Okay, sorry. Ya. Okay, 46.7 kilojoule. So dia ini adalah contoh pengiraan untuk potential energy ataupun tenaga keupayaan direct. Okay, so kita pergi kepada principle of conservation of energy. Okay, the principle of conservation of energy states that the total amount of energy remains the same in such conversions. Example, energy cannot be created or destroyed and can change to the other form. Energi tidak boleh diwujudkan ataupun tidak boleh dimusnahkan, tetapi dia boleh mengubah bentuk. Contohnya daripada sesuatu objek berjatuh daripada bangunan. Okey, pada objek tersebut berada pada ketinggian tertentu, maka dia akan mempunyai tenaga kinetik, tenaga keupayaan, potential energy. Once dia dah turun ke bawah, okey, dia akan di peringkat awal dia ada dua tau. Satu dia akan ada potential energy dan kinetic energy, tetapi waktu tersebut potential energy, okey, paling tinggi, kinetic energy adalah kosong. Kemudian dia bergerak turun ke bawah, waktu tu potential energy akan berkurangan, kinetic energy akan meningkat. So dia akan ada perubahan dekat situ, sehinggalah dia sampai ke bawah, potential energy dia kosong, kinetic energy dia tinggi. So dekat situ dia berubah bentuk daripada potential energy to kinetic energy. Okay, so energy may be converted from
form to another. Macam saya sebut tadi lah, bergerak daripada potential energy kepada kinetic energy. Contohnya, mechanical energy is converted to electrical energy by a generator. Electrical energy is converted to mechanical energy by a motor. Dia yang ni mechanical dengan electrical saling berkait. Dan heat energy is converted to mechanical energy by a steam engine. Ni contoh-contoh conservation of energy, berubah bentuk, energy berubah bentuk.